Ay awal, siwel. Ɣer tira, muqel. D tasgilt i d-ttheggin i lmend-nwen Tiziri d Leḥlu. Asufeɣ d Wrida. Imdukkal, wid d-isellen lawan-a, azul, nessaram-awen tiram yelhan. Anelmad, abalmud neɣ win ilemden anda yebɣu yili, ma yewwi-d i walebɛaḍ ad issifes f yiman-is deg wayen i t-id-yeggunin, aya deg unnar n tlemda neɣ leqraya. Yewwi-yas-d ad inadi amek s i yezmer ad yaẓ ar wannect-en, fiḥel taẓayt d uɣunzu. Ma yella allaɣ yettwargel, ur yelli s anda ara yaẓ. Tafekka ma teɛya, ayen tgiḍ deg-s liwa tuzzya ara tettezziḍ neɣ ara yettezzi yiwen, fiḥel ma yufa tuffɣa. Aya deg wayen yellan s wamek yezmer ad yaẓ ɣer zdat ubalmud neɣ unelmad. Deg-s ad naf tid n wallaɣ irekden, d tid n lawan deg ur yelli umeckukel, imi lawan yecba aṭaɣan, m'ur t-tegzimeḍ ad k-yegzem. Kra yesmektiyen deg uḥric uwelleh igan imusnawen n umḍal akkin, i usifes d usishel amek ara yaẓ yiwen deg wannect-a. Allaɣ-nwen. Ma nerza-t ar waya, ad d-nini dakken di lawan ar gma-s, allaɣ-nwen iwwi-d ad yili d win irekden, yesgunfa, ur neččur ara d ixemmimen ur d-newwi ara. Ma tesɛam kra n tceɣlatin i d-yewwi ad txedmem, xedmem-ten imir imir. Ma tesɛam ad tessiwlem i walebɛaḍ di tilifun, ma tesɛam ccɣel d walebɛaḍ n yimdukkal, ma tesɛam lekwaɣeḍ ara tɛemmrem, ama d tabrat neɣ ayen nnaḍen. Acku tella kra n tekti neɣ kra n ccɣel ur nelli n leqraya-nwen yetteddu deg wallaɣ-nwen, yezmer ad ken-iǧǧ tezgam tesnuzgumem ɣur-s. Ma ur tessawḍem ara ad tgem annect-en, neɣ ur wen-isulef ara lawan, ddmet taktawt-nwen neɣ l'agenda. Arum deg-s tikta-nwen deg lawan anda i d-yewwi ad ilint. Fket tilelli i wallaɣ, libérez votre cerveau. Di lawan n tlemda, ama d aḥfaḍ neɣ d les exercices, ḥizet iman-nwen f twacult-nwen neɣ f yimdukkal, neɣ f kra yellan yezmer ad yessenquqel allaɣ-nwen. Get am akken din ur tellim. Init i wid i wen-d-yezzin i d-yebɣun yili-d ur ken-sseɛḍalen ara di ccɣel-nwen. Ma yella tilifun anda tqeddcem, kkset-t. Acku dqiqa neɣ azgen ara tesɛeddim, d allaɣ-nwen ara yenquqlen, ara irewlen f ayen akken tellam txeddmem. Akud, le temps. Lweqt neɣ akud, ula d netta s wazal meqqren. Ass yettazzal, tisaɛtin ttmirwalent, ddqayeq ttafgent. Di lawan n wass, get tiram i wen-d-yewwi deg ara teɣɣarem. Ma nenna-d aya, di tiram deg ara d-teffɣem deg uɣerbaz neɣ di tseddawit. Ma yewwi-d alset tamuɣli i lawan n leqdic, i l'emploi du temps. Muqlet lawan i wen-ilaqen i leqraya. Ma teddnem-d ad teɣrem di ssaɛa-ihin ar ssaɛa-ihin, de telle à telle heure, get-tt d timezgit. Allaɣ-nwen, kunwi s timmad-nwen, ad taɣem tanamit d wayen. Ad d-yaweḍ lawan-nni, ad ken-id-yaf lḥal din. Aya, d kunwi kan ara t-ifernen. Ṣṣbeḥ, tameddit, ur yelli yellan fell-as. Maca, win yesɛan aḥric n leqraya, ur s-d-yewwi ara ad tt-yettara si tiremt ar tayeḍ. Ad yezzuɣur deg iman-is am win yezzuḥuben taɛkumt ẓẓayen. Taḥṣiḍ s lawan-is, efk-as lawan-is. Maca, nnig waya, ɣur-wen tuget n tiram anda tzemrem ad d-ternum lawanat ilmawen ar leqraya-nwen. Ma teqqimem, neɣ lawan anda teggunim di labɛaḍ imukan, imir s ccfawat, s usmekti, tzemrem ad talsem i wayen tgam, i wayen tḥefḍem. Tamezwarut, ayen akken tellam teggunim ad d-yas, mebla ma tfaqem s lawan iɛedda. Tis snat, lawan-nni ara iruḥen kan akken d lexṣara fell-awen, ad tafem terram-t-id ar leqraya. Tekksem-t-id deg ixemmimen neɣ iznuzgumen ur nelhi. Akud d aṭaɣan, ma ur tegzimeḍ ad k-yegzem, akka i qqaren. Akud neɣ le temps passe vite. Ma iɛedda-k ur k-id-ittuɣal ara, ur t-ttaǧǧat ara a wen-iruḥ kan akken. Leqdic ara tqedcem ɣur-wet, alset-as tamuɣli, sneqdet ayen s tuget. Ma ɣur-wen ticuɣlatin, ur tesdakalet ara ɣef tikkelt. Tin tebdam, faket-tt, tedlum ɣef tayeḍ. Ma ɣur-wen kra n leqdic ẓẓayen, ahat ur nettaɛǧab ara, ferqet-tt d iḥricen. Cwiṭ cwiṭ, alamma tufam-d yefra, yekfa. Ur snunnutet ara leqdic. Ad tt-yewwet yiwet si tṣebḥit ar tmeddit, netta d urar d uqeṣṣer. Ass akken, azekka akken, asf ara d-yaweḍ lawan n ikayaden, n les examens, neɣ n uɣanen, les devoirs, ad tafeḍ anzaren-nsen neṭṭḍen deg tektubin-nsen, am akken s tidet ad d-qaḍɛen lawan i ten-iǧǧan. Ad iseɛyu yiwen iman-is, ur d-yettawi rrezg yelhan. Win ara ilemden neɣ ara iḥefḍen kra di lawan i s-iwulmen, am akken d-yewwi, de façon méthodique, lawan ikayaden neɣ limtiḥanat, mi ara yales i wayen s cwiṭ neɣ une simple révision, yuklal-as ad yaf ayen yegguni s tumert neɣ s lferḥ, imi ur yeǧǧi ara lecɣal ad ttnunnuten fell-as. Cwiṭ n wawalen, cwiṭ n yinan, asirem meqqren. D wa i d iswi n wid yebɣan ad walin tillar neɣ tidderɣelt teǧǧa abrid i tafat d tmusni. Awelleh ara iwelleh neɣ awelleh ar wayen yelhan d iswi, rrbeḥ deg tlemda d ayen kan ara ibeddlen tirekkizin tuḥwaǧ tlelli n tmuɣli, tilelli n yimdanen, tilelli n umeyyez d usnuzgem. Akken bɣunt ilint tgejda ǧehdent, tid izemren ad sbeddent neɣ ad tesbeddem kunwi ara inadin ad s-tefkem udem amaynut, udem atrar, udem n sser d liser. I tsuta-nwen d tsuta-nneɣ, i kunwi d tsuta ara ken-id-iḍefren, ma yerna ɣas d iqcer deg teqcert ara yerren lecɣal ar imukan-nsen, nezmer ad d-nini, tzemrem ad d-inin d akken abrid iban, d win i ɣ-d-ǧǧan, d win i d-newwi, d win ara tawim. Tura-k ad iyi-d-tiniḍ a win ifehmen, allen-ik ad iyi-d-telliḍ ad waliɣ yes-sent. Cawreɣ-k ad iyi-d-tiniḍ a win ifehmen, allen-ik ad iyi-d-telliḍ ad waliɣ yes-sent. Ad waliɣ ayen ur ẓriɣ, ad waliɣ ayen i ttnadiɣ. Cawreɣ-k-in ad iyi-d-tiniḍ ansi i d-tekkiḍ. Iban keččini teẓriḍ amek i d-fruriɣ. Steqsaɣ-k-in ad iyi-d-tiniḍ ansi i d-tekkiḍ. Iban keččini teẓriḍ amek i d-fruriɣ. Anida-t yixef uẓar-iw, win akken i yesseḥbaken ul-iw? Nnan-iyi bab-iw d lefḥel, ilaq ad t-ɛendeɣ. Mel-iyi anida yenṭel ad t-id-sfeqdeɣ. Nnan-iyi bab-iw d lefḥel, ilaq ad t-ɛendeɣ. Mel-iyi anida yenṭel ad t-id-sfeqdeɣ. Ifḍeḥ-aɣ-t-id umezruy, iɛeggeḍ irgaga uɛeẓẓug. Akken i yebɣu yella, kra yili, asmi ttbeddileɣ am tata, nekk mačči d amruri. Akken i yebɣu yella, akka ara yili, asmi ttbeddileɣ am tata, nekk mačči d amruri. Ixef-iw i ttḥarabeɣ, d sseggaw ad tt-id-ǧǧeɣ. Cawreɣ-k-in ad iyi-d-tiniḍ a win ifehmen, ttnadiɣ amek i telliḍ ma tecbiḍ medden. Cawreɣ-k-in ad iyi-d-tiniḍ a win ifehmen, ttnadiɣ amek i telliḍ ma tecbiḍ medden. Cawreɣ-k akken ad k-issineɣ, cawreɣ-k ahat ad k-xalfeɣ. Akken seg temẓi selleɣ qqaren-d, tikkelt ar tikkelt ula d nekk rezzuɣ ɣer din. Ɣas zgiɣ riɣ ad issineɣ, ad fehmeɣ amek akk i d-ttilint temsal-agi, seg wansa d-kkan wid i yi-d-yeǧǧan. Imi nutni, tuget d iseggasen aya segmi d-ffɣen tamurt n Leqbayel i wakken ad idiren di temdint. Ayen yewwin wid i yi-d-yesɛan ad ttbeddilen tamdint d tayeḍ, imi aya d taxeddimt n baba ur tezgi deg yiwet n tama. Ɣas akken meẓẓiyeɣ, rziɣ acḥal n tikkal ar taddart ansa d-kkren. Tin deg i d-yekker baba, rnu taddart anda i d-tlul yemma. Akken taqcict, selleɣ, ttwaliɣ, ur telli tiremt i fehmeɣ i wayen d-yettilin din. Dɣa, tama-yi anda d-tlul yemma. Imi nettat s timmad-is, si zik n zik i teǧǧa-tt. Tṣebḥ-d deg taddart anda d-teggra tislit. Da dɣa, ur yella i yemtawan d taddart nnaḍen. Taddart n baba, d tin deg ur yesget ukeččum d tuffɣa i teqcict. Maca, taddart n xwali d udem i yiwin ad waliɣ tuget n tlufa. Ẓerreɣ tisita mi ara tteffɣent ar lexla. Ẓerreɣ iɣwyal s tbardiwin d ccwari s ufella. Ẓerreɣ tiqeḍɛa n wulli imi ara tent-awin ar tkessawt. Dɣa, mi ara yi-d-yibin yiɣid neɣ izimer akken kan i d-lulen, ssarmeɣ ad ten-ṭṭfeɣ gar iɣallen-iw, ad urareɣ yid-sen, ad sen-mmeslayeɣ, ahat ay yi-d-rren. Ttwaliɣ igran mi ara qqnen tayuga yizgaren, sufella yimgeryaḍ-nsen d azaglu. Atemmun yettwaqqen s lmejbed ɣer txulal, win ikerzen deg ufus lmaɛun, deg ufus nnaḍen d anzel. Walaɣ tagursa mi ara tqelleb akal, imenqacen ara yettruẓun iɛekkuren n wakal. Din, di lawan-nni, yal kra yettbin-iyi-d am tugniwin ur nettwafraz. Ula d imesli-nni, neɣ ṣṣut s ineddhen, amek sselḥayen tayuga yizgaren, amek ttɛeyyiḍen f yiɣyal mi ara ten-nehren, amek skeɛkiɛen deg wulli ttɣeṭṭen. S uɛeqqa n tazart neɣ s weftat n weɣrum, akka i d-ittbin. Ttwaliɣ lawan deg ara yesgut ṛṛḥil d tuɣalin ar yigran. Iɛeqqayen uzemmur yettirriqen. Ssarmeɣ ad yili win ara yi-iwellhen, ɣas s cwiṭ. Ad uɣaleɣ ɣer lawanat-nni, ad ẓreɣ ɣas tiremt, amek d-ittili zzit, amek i yettwaẓeḍ deg tesyar uzemmur, amek yettwaɣzel zdaxel n tcamtin, amek, amek, amek. Amek ssawaḍent tlawin ad d-jemɛent luluf iɛeqqayen yeɣlin deg lqaɛa? D acu-t ifassen i d-ileqḍen ayen? D acu-t wammas yezgan d lekni? D acu-t umezway i d-yezwin neɣ i d-icerwen ayen? Amek tessaweḍ ad d-tili tzemmurt? Amek ara ferzeɣ gar tẓebbujt, tzerrajt, tzemmurt? Ɣur-i ur yelli s imgardent. Mi ara selleɣ ttmeslayen, qqaren-d ula f uzemmur azebli. D acu-ten akk wawalen-ayi? D acu-tt tmeslayt-ayi? Akken ttedduɣ di tudert, akken rennuɣ di tnudda, isteqsiyen ɛellqen. Greɣ tikkelt ar yedlisen, nniɣ ahat din ad afeɣ aya. Idlisen yuran ttafeɣ-ten ala s tefransist neɣ taɛrabt. Wid n tefransist, mi ara yi-d-mmeslayen, skanayen-iyi-d tayerza s ikarkaren. Ula d aserwet yettili-d ala s tmacinin. Ayen walaɣ nekk, di ccfawat-iw, aserwet yettili-d s yiɣyal, s yizgaren, d yergazen yettezzin s yissen i wennar. Ttwaliɣ iqetyan yettwaqqnen s iseqwan. Ttwaliɣ inurar iselɣen s terfa yizgaren. Ayen akk walaɣ di temẓi-w, ur t-ufiɣ yura deg yedlisen. Tizemrin i d-skanayen di tmura nnaḍen, ur cbint igruren yezgan di tmelɣiɣt-iw. Ur cbint ṭṭwabeɛ i d-yellan akken cban ilemẓiyen ur neffiɣ berra i tmurt-iw. Amek ara waliɣ aya? Anwa ara yi-t-id-isfehmen? Anwa ara yi-d-imlen amek i d-yettili wefras d uleqqem uzemmur? Anwa ara yi-d-ismektin lawan deg yessusuyen ṛṛbiɛ? Anwa ara yi-d-ismektin leqliɛ n tuga? Anwa ara yi-d-ismektin anwi d lawan n leɛdari? Yal kra walaɣ-t, kra ur t-fhimeɣ, ula d kra ur t-ufiɣ di tira. Riɣ ad fehmeɣ d acu d tidkent, amek tettwaxdem, anwi tt-ixedmen. Riɣ ad waliɣ lawan deg ara leggun, lawan deg ara fesren iliɣman sufella n tdeknin. D acu d iliɣem? D acu d tabexsist? Riɣ ad fehmeɣ gar tbexsist d weltma-s. Anwi d amelwi? Anwi d azanǧar? Anwi, anwi, anwi? Ḥṣiɣ ad d-yegru usteqsi-inu iɛelleq. Yiwen ur iyi-d-yettak tiririt. Win yessnen ahat, lhan-d d wayen nnaḍen, neɣ dewwren tiqeffiṭ n lpusṭ ar wayen i t-yessedhayen. Imi tidak-iw ur llint d tid usedhu. Ur llint d tid uskikkeḍ, ur llint d ayen nnaḍen, liwa ayen ara yekksen cwiṭ fad n tmuɣli. Tidet, ma muqleɣ kan akka, ttwaliɣ-tent mi ara d-ɛeddint s yecmax neɣ s usagem, abrid, abrid, abrid n tala. Tala, tuget d tid yeqquren, ur d-ggrin waman deg-sent. Iɣuẓran deg i ssiriden qquren. Tisyar yeẓẓaḍen awren, ama d tid itteddun s lǧehd n waman iɣuẓran, ama d tid iberrin ibawen ɣas s ifassen. Teẓẓad tessirt, tebra-d i wewren. Teẓẓad tessirt, tebra-d i tefrac. Walaɣ tallit anda setten seksu n temẓin, anda ččan ula d taglast neɣ tabrant. Riɣ ad issineɣ tidet. Lemdeɣ yal kra. Kra n tussniwin yellan, ssawḍeɣ ɣur-s. Ẓriɣ ayen yettilin deg idammen, ayen yettilin deg umdan, d wayen i t-yessemgarden d wid nnaḍen. Ẓriɣ d acu d aɛeqqar s i d-yettili ula d lṭufan. Kra yellan neẓra-t. Ur ẓriɣ amek d-telliḍ, ay aɛeqqa uzemmur, yekcem nger iɣuraf, yettwaẓmin, almi d-tefkiḍ tiqqit n zzit. Sliɣ i ṣṣut n tsekrin, asmi akken i d-ɛeddaɣ din gar At Yeɛla d Bni Menṣur. Abeḥri-nni t-id-yewwin, i texdem lqudra n weḥnin, ansi akka yetthuzzu ttjur. Ziɣen ar d tiqbayliyin, s icewwiqen d taɣratin, ira ileqḍen azemmur. Ziɣen ar d tiqbayliyin, s icewwiqen d taɣratin, ira ileqḍen azemmur. Ttbanent-d gar tzemrin, amzun d timerjatin, tameddit lewhi n ṭhur. Imɣaren, arrac, tulawin, irgazen akked teḥdayin, amzun d aglat n ẓẓerẓur. Ḥekreɣ sennig-sen akkin, mqabalent-d tudrin, am yitran yetbeɛ nnur. Ḥekreɣ sennig-sen akkin, mqabalent-d tudrin, am yitran yetbeɛ nnur. Sliɣ i ṣṣut n tsekrin, asmi akken i d-ɛeddaɣ din gar At Yeɛla d Bni Menṣur. Abeḥri-nni t-id-yewwin, i texdem lqudra n weḥnin, ansi akka yetthuzzu ttjur. Ziɣen ar d tiqbayliyin, s icewwiqen d taɣratin, ira ileqḍen azemmur. Ziɣen ar d tiqbayliyin, s icewwiqen d taɣratin, ira ileqḍen azemmur. Asfi nella meẓẓiyit, nḥemmel mi ɣ-d-qqaren, a ɣ-d-awin kra sya, kra ula s ansa nnaḍen. Acḥal umi nesla gar tmucuha n tteryel, tid iwaɣezniwen, tuget, tuget d tid yessaggaden. Akken kan mi d-yeɣli yiḍ, tiwwura neddlent. Lelwaḥ mcenqaren, nettaggad ara d-yasen. Mi nekcem ar wusu, mi ɣ-yewwi naddam, ad nettargu. Mi ara d-ndekwel, tufrar-d tafat, ur yelli ɣ-yuɣen. Uf, ziɣ d targit kan. Mi d-nmeqqer cwiṭ, nezga nettɛussu. Ansi ara d-yerzu? Ansi ara ɣ-d-iban win akken yezgan yesxertim fell-aɣ? Timucuha, tirga, deg-sent nedder, nufa talwit, nergagit. Iwaɣezniwen mazal nettmeyyiz d acu-ten. Sɛan acciwen? Sɛan ifenqaren? Timɣilin neɣ d acu akken? Ma sɛan aɛebbuḍ neɣ ikerciwen d icwiren? Ma ɣ-ččen d imudduren? Ma ɣ-sewwen, a ɣ-zelfen? Iwaɣezniwen. Tteryel d yelli-s. Tiẓegwa yeččuren d uccanen. Mi ara skiɛiwen, arrac seddaw n tduli ad xemten. Cct! Mulac ad k-d-slen. Ḥess, ḥess, atnan rrif lḥara, f ṣṣur ad d-fflen. Uccanen, tteryel d iwaɣezniwen, lhem n tirga-w d lhem n temẓi-w, almi d-neggra d ungifen. Idmaren ad negfen, tiririn n nnefs lemmer akka i d-ffɣent, ad tteddunt ɣur-neɣ, deg tlemmast n yiḍ ad ttjafjafeɣ. Tawla n sebɛ ayyam tugiḍ ay teffɣeḍ. Timucuha n temẓi-inu ddant-d yid-i ar tewser. Muqleɣ wi llan zdat-i, muqleɣ wi llan ɣer tama-w, win yekkren ad d-yini: "Sss, atnan teddun-d, ɣur-k ad k-d-slen." Urar n warrac tturaren ula d imɣaren, ɣer wezniq mi ara d-ffɣen, ur yelli i ten-iḥeyyren. Nekk akka seg wasmi d-kkreɣ, mi ruḥeɣ ad d-iniɣ, inin-d maca akken, wiyaḍ ur ay-fhimen. Ayɣer? Ayɣer nutni ur ḥaren deg-i, ur nnin acimi? D acu kan, nekk am izimer, mi nella meẓẓiyit nugad uccanen, dɣa mi meqqrit ḥesben-aɣ d akraren, ttektilin deg-neɣ d acu i newzen. D acu ara d-neččar, ad d-neččar taccuyt, ma teččen ad ṛwun. Akka i teḍra d kra n win ur nesɛa, di ssɛaya wiyaḍ nezga la nrennu. Nekni akka i d-nekker, si zik ur nesɛa, si zik ur nella. Tura ma nnuda, nesteqsay wiyaḍ. Anwa i d nekni? Amek akken i d-nekker? Amek i nedder? Mi ɣ-walan wesrit, rnan ɣer yidis. Widen i d-nesker, wa iɣerreb, wa icerreq, akka i qqaren. Ula d nutni ur d-ttenkaren, ur t-id-qqaren, ur t-tturaren, imi tamacahut-nneɣ ur tt-ssinen, ur bɣan ad tt-issinen. Ay cebḥent tegnaw i yetbeɛ tagut, asmi ara d-ufrar kra din d tafsut. Takrurt izamaren ṣṣbeḥ tameddit tegguni-ten tefrawt, i nekni ayɣer? Mi nurǧa tafukt gar-neɣ deg teflukt, di ttnaṣfa ugaraw, ih, di ttnaṣfa ugaraw, lebḥer. Dinna i ɣ-serrḥen, sani ara nerret, sanda ara naẓ, ur yelli ay yellan. Lebḥer yak merriɣ aman-is akken, neggra-d am texnact, wwtent lmujat, aɣ-awint akkin, aɣ-d-rrent akka, am kenwi am nekni, nsell i tmucuha i nesget d tirga. Tamacahut am targit, wi bɣan irfed-itt, wa ad yeffeɣ deg-s, wayeḍ yegguni deg-s tameddit. Di yiwet n tallit, yella yiwen, ala winna i tesɛa yemma-s. Mi ttwala-t yegma, yewweḍ tanudda i ssuq, yiwen wass deg wussan, tuzen-it ad s-d-yaɣ i tt-ixuṣṣen. Yewweḍ ɣer lexla, mi d-yuɣal di ssuq, yennuddem yeɛya. Yebɣa ad yesgunfu. Ɛeddan-d wuḥricen, wwin-as kra yesɛa. Yerna, i wakken ad kaɛẓen, qercen-as tama n cclaɣem. Aqcic d argaz, mi yekkes ɛeyyu, yuki-d d yiman-is. Yeslef i wudem-is, yufa i s-d-yeggran azgen n cclaɣem. Mi yemmuqel ayen i d-yuɣ, kra ur as-d-iban. Yemcawar d yiman-is. Aw, d nekk ay d flan? Yeslef i wudem-is. I cclaɣem-iw, anda d-ggran? Tacwirt-iw d lqeḍyan. Ur ḥṣiɣ d yiman-iw, ma d nekk ay d flan, neɣ anwa ay d nekk. Tifrat-iw liwa yiwet. Ad ruḥeɣ ad ssiwleɣ i flan. Ma yerra-yi-d awal, dɣa mačči d nekk ay d netta. Ma ur yi-d-yerra ara awal, ih, ma ur yi-d-yerra ara awal, amek akka i teḍra? Amek akka i teḍra? Tuget i k-yecban ur sewwqen ur d-qḍan. Yewwet ṭṭbel, nzan s yilem. Wi izegren i wasif, ma yella ur t-yewwi, iffel s agemmaḍ, dihin ad k-inin, nekkni s iyennaten-ayi, anda i nres ay t-nuɣ, yewwet tigiselt, yessaɣ am tebṣelt. Ma d wiyaḍ meskin, di ttnaṣfa wasif yewwi-t wezraraf, teḍra-yas meskin, am winna n tazwara. La yettezzer, la irennu, la yeɣɣar i leɛdari. Wid ad t-nessin, nadin fell-as anwi d wa. Tura anda teddam ad tafemt, yerwa ur yettɛebbi, ur yerwa ccuka. Atan f tiɣilt yegguni, ad d-iceyyeɛ yiwen usiwel sya, gma-s ad s-t-id-yerr s ansa nnaḍen. Ḥekkun-d fell-asen ur neẓra tidet. Yiwen wass ay msefhamen, wwin taddart-ihin, bɣan weḥd-nsen s wayen ara d-serrḥen ad gen asif. Asif, asif, i yeẓran ɛemden i lḥif. Asif, asif, kksen wurfan, yuɣal-d uɣilif. Asif, asif, win yesɛan irgazen, yerna rran-t ar rrif. Asif, asif, ay at nnif. Tewɛer tdukli asif. Tekcem-d zerriɛa n waffal ɣer sin isdurar, ur yeɛqil ḥedd aẓar-is. D aḍiḥan neɣ d infer, isem-is ur yettwabdar. Qablen Ǧerǧra s lqedd-is. Netta ur iẓer ur icab, asawen yesrar, glan ula s idid-is. Tixsi n yizem d Mḥend ay t-inɣan. Cciɛa-s d Bu Sliman. Sya ɣer zdat ad d-inin amennuɣ d wur nefri. Tuget deg-sen i icukkten, tuget d wid ixenben, tuget d wid yettɛawanen icenga s tuffra, di lawan deg i ttazzalen idammen n tmurt. Sya ɣer zdat ad d-inin tuget i nɛetteb, tamɛayt yuɛren d tin iḍulen, ur yelli ɣ yellan ama d aɣrum ama d iṭij, neɣ asufeɣ umnekcam, nettmermid neggugem taẓayt n wayen i ɣ-yurzen. Nella nettmuqul lawan deg ara naweḍ, deg wulawen-nneɣ aḥric n tegnewt yeggra-d, nettmuqul ma nwali-t ansa ara ɣ-d-tbin tafat, tin ara d-yebrirqen ahat kra n wass deg lqaɛ uxenduq talemmast n uzraraf. Idammen n imeɣrasen ssawalen i triri n ttar. Nudi imeẓẓuɣen wis ma nsal i widak yenṭerren. Lḥeqq yebɛed fell-aneɣ iteddu s tsusmi. Nettḥulfu s usirem i d-yettalin, i d-iteddun s lǧehd ufqiɛ-nneɣ d wayen yeḍran yid-neɣ. Sya ar zdat ar d ad inin, tamurt tettwet, tesḥinfif di tsusmi, tesruḥuy deg idammen-is, deg tlemmast n wemḍal-is umi zzin leqyud. Tendbek taɣect-is, imeṭṭawen ɣef wulawen, imeṭṭi ɣef wid iruḥen. Din yesget leɛyaḍ n yiwen wemɣar, yugi asusem. Yeqqar: "Nexṣer, tettwaɣelbem, tettwarekḍem, yeɣli-d Millus fell-awen. Ur awen-d-iggri rfud uqerruy, i wen-d-iggran ala ḥnunef tgecrar. Ur ttargut tilelli d rrbeḥ, zzux d ufuxxu ala ayen iɛeddan. Deg 89 i wen-d-iggran d tatut, ttut tiriri n ttar." Tamurt ur nkennu, tsell ur tumin i taɣect yesburren, taɣect n leḥzen, imi tella taɣect nnaḍen, tin i d-iheddren f rrbeḥ d usufeɣ imesbaṭliyen, lawan ideg i ɣ-d-teskanay wid ɣ-immuten. On dira plus tard, d asefru yura Pierre Grosclaude deg useggas n 1943, lawan deg i tella tmurt-is Fransa testeɣleb fell-as Lalmanya. Kečč am nekk, am akken lliɣ ay telliḍ, am kečč am nekk, anda akken lliɣ ay telliḍ, lliɣ deg-k, am akken deg-i ay telliḍ, lliɣ yis-k, yis-i ula d kečč telliḍ. Anwa akka igerren afus-is, ur isum iḍudan-is? Anwa akka tceɣb tmurt-is, mala ur nezmir kra? Win mu d-ssden iciwi-s, deg iciwi-s ad yermu yimi-s, win mu d-iṣaḥ umur-is, tamurt-is ur d as-isra. Kulci d axxam-is, xas axxam-is di tmurt-is, texḍa aqerruy-is, fiyaḍ texla neɣ tedla, wa yugad f tmurt-is, wa yettagad f uxxam-is, din i tuḍen icc-is, yal wanda tbafita. Kečč am nekk, am akken lliɣ ay telliḍ, am kečč am nekk, anda akken lliɣ ay telliḍ, lliɣ deg-k, am akken deg-i ay telliḍ, lliɣ yis-k, yis-i ula d kečč telliḍ. Di Ixeddem akk uqeṭbay iles, akken i d as-yehwa ad tt-yemḥeṣ. Win ara iḥesben weḥd-s, ad as-izad ad t-ixaṣ. Wa s-d-ikkes, wa s-d-issukkes, yella wayen rǧan ɣur-s, yella wayen illan deg-s, yella wayen illan fell-as. Yal mi ara teḥres, ad yeg tiwizi ad tt-yefres, s iksimen nekkes, ayla-s ad s-d-isban tilas, amek ara yeḥbes win wten wuguren-ines, yumes ad yexnunes, ma ulac ṣṣwab iɛreq-as. Kečč am nekk, am akken lliɣ ay telliḍ, am kečč am nekk, anda akken lliɣ ay telliḍ, lliɣ deg-k, am akken deg-i ay telliḍ, ma lliɣ yis-k, yis-i ula d kečč telliḍ. Ur neẓri amek cekklent tira. Wis ma d-yili, wis ma d-yali. Wa iṣubb, wa yettazzal, wa yetteḥnunef tgecrar. Nekni la netteddu, la nettaẓ s cwiṭ ar cwiṭ. Am wid yellan da, am wid yellan din. Ɣur-wen ar ɣur-neɣ, abrid iḍulan, abrid iweɛren, abrid n tuffɣa d wid tessaramem, d win i nessaram. Nekni yid-wen, kenwi yid-neɣ, ilim-d ad nilit, awim-d ad nernu, s cwiṭ ar cwiṭ, ad nessalit di tegmat, ad nessalit di ssɛaya, ad nessalit deg umezruy i yuklal ad yissin yal yiwen deg-neɣ. Idles yuḥwaǧ-iken, nuḥwaǧ-iken am akken i ɣ-tuḥwaǧem. Tif, akken qqaren, takemmict n warẓaẓen, wala acwir n yebẓaẓ. Di talwit, neǧǧa-ken di lehna, ar timlilit. Ay awal. Siwel. Ɣer tira. Muqel. D tasgilt i d-ttheggin i lmend-nwen Tiziri d Leḥlu.